Hello guys, hi beauties. In this video, I want to talk about the people wey dey talk say dem no dey open poster for Nigerians again. Now, this thing na wetin don dey happen for over a year now, and a lot of people dey complain about it. Why poster still dey open, poster pay evolution for some people? Now, in this video, I go talk about some people wey be say dem go fit still get that poster and how dem go fit take get am. And if you be say you no get the account, no just sit down for house dey talk say dem say, dem say. So now, first of all, if you be say you first get poster pay evolution before for Italy, 5 years ago, 4 years ago, whatever years ago, you come comot for Italy, or you lost the pin, or you no come dey use the account again. Now, poster go fit do poster pay evolution for you because you don already first get. Okay, you don already first get. So wetin dem go need to do, that one wey you first get to, na for you to go there, tell dem say, "I get poster pay evolution before, see the card. I no get the pin again, or I lost the pin," or any of your excuse wey happen wey you go tell dem, or wey you wan give, you go come tell dem. Now, dem go come talk say, maybe if na pin you tell dem, dem go say make you go call numero verde. You go tell dem say no, say you wan do new one. Now, wetin dem go need to do na be this. Dem go come need to close that first one wey you first do before dem go fit open new one for you. Now, in some city, as soon as dem close am that day, dem go open another one for you. In some city, as soon as dem close am, dem no go fit open. As dem close am, dem no go fit open another one for you. Dem go need to send message give the headquarter, which dem go collect your number. Once dem don respond to dem, dem don close that first one wey you get, dem go come call you, make you come open your poster pay card. So if you get card like that, if you get the card before, go do am like that. Now, if e be say you never first get at all, go your city, go open, like, go try. Go try whether dem go open for you, because some cities still dey open for people. While some city, dem no dey gree. While some people sef, dem no even go try. Dem just sit down for house, dey say, dem say, dem say, based on say na wetin dem hear. So what if dem no gree open for you? Wetin you need to do be this: you need to try to open Banco Posta. Some of the Banco Posta, dem dey open that account for people even without working contract. Thank you and God bless you.